Despiertas con la pesada sensación del tatami contra tus mejillas sudorosas, el aroma tenue del incienso mezclado con el polvo que flota en el aire estancado de la vieja sala de teatro. Tus dedos rozan una máscara de madera fría y rugosa, el rostro tallado que debe ocultarte y protegerte, aunque nunca estás seguro de cuál es el verdadero peligro, el que llevas puesto o el que acecha detrás de él. El crujir de las tablas bajo tus pies te recuerda que debes preparar la escena para la próxima función, donde cada gesto repetido y cada paso silencioso son una danza con lo invisible, una rutina que rueda como el viento que se cuela por las rendijas del edificio. Te encontrabas en Japón, en algún tiempo antiguo donde el silencio era un personaje más, y la tradición pesaba tanto como el calor suave que emanaba de los faroles parpadeantes colgados. En la sala, la madera estaba desgastada por los siglos, y el papel de arroz de las ventanas, amarillento y húmedo, filtraba apenas la luz gris que llegaba desde afuera, como un suspiro apagado de otro mundo. El aire era denso y cargado con el olor a incienso, que rara vez cambiaba, mezclado con la humedad que hacía que la tela áspera de tu ropa y la cuerda tensa de los kimonos se sintieran más apretados que en los días pasados. Los sonidos eran sordos. Un murmullo sutil de la madera quediendo bajo tu peso, el crepitar leve de la llama del farol, mecida por el soplo de una brisa que parecía temer despertar algo invisible. Todo parecía detenido, como el reloj antiguo de una taza abandonada que aún dicta el pulso lento del tiempo. Al pensar en la vida moderna, en ese mundo frenético lleno de luces de neón y movimientos apresurados, recordaste que aquí todo era un eterno retorno a la lentitud. Ni un correo urgente ni una pantalla brillante, solo la misma máscara, la misma madera y el mismo miedo silencioso. Una ironía que te arrancó una sonrisa amarga. Si alguna vez el estrés se midiera en pasos lentos y susurros, seguro esta rutina te daría un premio. Manejaste el pesado cortinaje con manos torpes y precisas, sintiendo cada pliegue rugoso deslizarse con un sonido apenas perceptible. Ajustaste las cuerdas, una o dos veces, y luego un poco más, asegurando que la máscara no cediera ante los movimientos inesperados. El eco de tu respiración parecía más fuerte que cualquier otra cosa, y con cada repetición de ese gesto, el tedio se hacía amigo y enemigo a la vez. Pero entonces, mientras tus dedos repasaban una vez más la superficie de la máscara, sentiste una vibración sutil, un pulso extraño que no venía de ti, apenas perceptible, como si la madera respirase con vida propia. Te detuviste un instante. La quietud se volvió más densa, y la sombra proyectada por la máscara no parecía del todo tuya. Algo más acechaba, y aquella rutina monótona había cambiado. Había tomado un peso nuevo, una amenaza silenciosa que ya no podías ignorar. ¡Ey! Antes que Morfeo te atrape de vez, revisa rápido si sigue suscrito. A algunos el botón desapareció, y no quiero que pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios, ¿desde dónde me escuchas y qué hora es allá? Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. Despiertas con la máscara descansando en tu mano, más pesada que el silencio que la rodea. La madera parece vibrar ligeramente, un pulso casi imperceptible que sutilmente eriza la piel detrás de tus dedos. El teatro permanece congelado en la penumbra, y tus ojos captan el tenue resplandor de los faroles que titilan como luciérnagas dormidas a lo lejos. El aire,
cargado con el incansable aroma del incienso quemado, se espesa entre los pliegues del kimono y la áspera tela que cubre tu cuerpo, apretando tu respiración como si quisiera recordarte la existencia de cada instante. Avanzas con pasos lentos, cada pisada un diálogo tenue con el suelo de madera. El crepitar de las tablas es un susurro que se funde con el viento que se infiltra por las rendijas de las ventanas de papel. Sientes el roce de las fibras rugosas de los tatamis bajo los dedos de tus pies, la textura que se resiste a ser olvidada. Te detienes un momento para corroborar la máscara en tus manos. La piel de la madera es fría y áspera, el tallado, irregular, transmite una antigua fuerza que parece palparse en un secreto latente. Colocas la máscara cuidadosamente sobre una mesa baja. El roce del borde contra la superficie genera una pequeña frenada, casi como un aliento contenido que se resiste a romper el silencio. Respiras hondo. El aire se vuelve espeso dentro de tu pecho y al exhalar, un leve temblor recorre tus hombros. El teatro es humano solo por tu presencia. Las sombras parecen deslizarse entre los faroles, haciendo ondular las paredes con una danza lenta que recuerda la fragilidad de la vigilia y el sueño. Tus manos recorren entonces el tesado cortinaje. El tacto áspero y algo húmedo de las telas antiguas se mezcla con el eco amortiguado del crujir de la cuerda al ajustarla. Un sonido minúsculo, pero que anuncia el comienzo de algo más que una función. Caminas hacia el escenario. El suelo de madera exhala un suspiro, profundo con cada paso. La cinta adhesiva que sujeta las tablas está arrastrada, levantándose lentamente, con una insistencia silenciosa que amenaza revelar secretos ocultos. El aroma a pólvora y madera envejecida se mezcla con el olor del incienso, formando una neblina olfativa que se pega en la garganta y en el interior de las fosas nasales. No hay otra presencia a tu alrededor, salvo la sombra que proyecta la máscara en el suelo, esa misma sombra que parece palpitar independientemente de tu voluntad. Con la respiración contenida, te agachas lentamente para inspeccionar un extremo del escenario, donde las tablas rechinan bajo un peso invisible. Tus dedos se posan sobre la superficie de la madera, explorando cada rajadura, cada peli de polvo atrapado entre las vetas. El tiempo parece dilatarse mientras realizas aquel gesto repetitivo, casi ritual. Mueves la mano una vez más sobre el borde de la máscara que reposa a tu lado, el tacto frío que se contrapone al calor efímero que recorrió tu piel hace apenas segundos. El miedo permanece, difuso, como una bruma que no acaba de disiparse, pero que funciona más como un telón que una amenaza directa. El leve murmullo de la sala cambia cuando el viento se cuela con más fuerza por la rendija, moviendo las hojas de papel en las ventanas. Un susurro, apenas audible, nace de aquel movimiento, recorriendo el perímetro de la habitación como una palabra no pronunciada. Te giras ligeramente, sintiendo cómo la sombra de la máscara se estira y se encoge con la oscura danza de la luz intermitente. Algo cambia en el aire, y aunque no hay nada tangible, la sensación crece, lenta, como un pesado manto que se posa sobre tus hombros, cargándolo con una tensión paralizante. La humedad en las paredes te hace estremecer, y sientes que el kimono aprieta un poco más. La cuerda que ciñe la tela moldea cada movimiento a una lentitud forzada.
Caminas de nuevo hacia la mesa donde dejaste la máscara, palpando el aire con cuidado, como si quisieras refrendar cada sombra, cada rincón oculto por la penumbra. El murmullo de la madera te acompaña, cadencioso, insistente. Al tomar la máscara en tus manos, una ligera vibración se propaga, un temblor minúsculo que enciende todos tus sentidos, fijando tu atención. Te reclinas un poco, apoyas la espalda contra la fría pared de madera. El tacto áspero es un ancla que te mantiene presente, aun cuando todo parece querer disolverse en ese baile lento de luces y sombras. Miras hacia las ventanas, el papel amarillento ondea tenuemente y un hilillo de luz gris difumina el espacio, como un suspiro que atraviesa un umbral invisible hacia un mundo distante. El silencio se intensifica, te envuelve con la delicadeza oscura de una mantilla que solo el tiempo puede tejer. El aire sutilmente cambia, como si el teatro respirase de un modo diferente, más profundo y contenido. El incensario, casi agotado, suelta espirales lentas que se mezclan con la brisa del exterior, llevando con ellas alguna sombra que no puedes nombrar, pero que se siente, que pulsa al ritmo de ese extraño latido de la máscara. La mezcla del calor tenue del farol y el frío de la madera te acaricia la piel, mientras tus pensamientos se enredan en la espera, en esa sensación de que algo está a punto de manifestarse, sin prisa, con la gravedad de un secreto ancestral. El roce de tus dedos sobre la máscara es ahora casi reverencial. Reconoces que no llevas solo un objeto, sino un fragmento vivo de aquel teatro que te envuelve. Pero de repente, sin que puedas preverlo, un leve crujido distinto, más agudo, emerge detrás de ti, separado del viento y del susurro de las tablas. Tu cuerpo se tensa, cada fibra esperando con la quietud de una noche eterna. La sombra que proyecta la máscara parece alargarse y por un instante distorsionarse en forma que ninguna luz pudo modelar. Mientras giras lentamente para enfrentar aquello que acabas de percibir, una voz apagada, apenas un susurro, claramente ajeno a tus propios pensamientos, se cuela en los rincones del cuarto. Un suspiro antiguo que reta al silencio y presagia que la función no acabará cuando el telón se cierre. La voz, tenue y casi arrastrada, se deslizaba desde las sombras que se extendían lentamente detrás de ti, como una niebla fina que se aferra a la piel. El suspiro antiguo que desafía el silencio no se repetía, pero su presencia vibraba aún en el ambiente, reverberando en el aire estancado del teatro. Tus dedos se cerraron con firmeza alrededor de la máscara. El frío de la madera parecía penetrar más allá de la superficie, llegando a los huesos bajo la piel. El pulso del objeto vibraba todavía, lento y constante como un latido remoto, marcando tu respiración contenida. El silencio se solidificaba, cubriéndote como un manto profundo, y por instantes parecía que el tiempo había olvidado avanzar. Te levantas con lentitud casi ceremoniosa, cuidando cada movimiento para no perturbar la quietud que pesa en el aire. Cada paso es una conversación sutil con la madera gastada bajo tus suelas, un diálogo que mezcla crepitares, susurros y un silencio expectante. El teatro no solo es tu refugio, ahora es un territorio vivo, observándote en cada gesto, en cada respiración que asomas.
Mueves la cabeza apenas, y entre la penumbra, percibes cómo las sombras juegan con las formas en las paredes, ondulan vagas, deformándose, como caras que se niegan a ser reconocidas. La atmósfera se espesa. No hay temor agudo ni alarma, solo un miedo anestesiado, envolvente, que se cuela lentamente por las rendijas de tus pensamientos y se instala con un peso implacable. Tu mirada se posa en el cortinaje, sus pliegues se despliegan como oleadas oscuras, promesas silenciosas de movimientos apenas percibidos. Tomas un hilo suelto de la tela, lo acaricias con dedos que tiemblan ni un poco, y ajustas lentamente la cuerda que sostiene ese peso antiguo, asegurándote de que nada se deslice más allá de su orden preciso. En ese acto repetido, sientes como una brisa furtiva se cuela por una ventana mal cerrada, enrollándose discretamente alrededor de tu cuerpo como una caricia helada. El olor a incienso, denso y persistente, llena de nuevo tus fosas nasales, mezclándose con la humedad tenue que impregna toda la madera y un aroma que parece contener memorias oscuras, secretos silenciados en el tiempo, los mismos que palpitan con la vibración de la máscara que sostienes. Cada inhalación es una invitación a sumergirte más profundo en esa atmósfera intangible, donde el lento transcurrir se convierte en la única ancla. Caminas, esos pasos que ya no solo recorren el escenario, sino que danzan con la historia misma. La madera cruje bajo tu peso con una voz ronca, imperfecta, que se convierte en parte de la sinfonía lenta del lugar. Cada tabla revela su cansancio, su desgano, levantándose de a poco, mostrándote con insistencia sus arrugas viejas, como heridas secretas que no permiten que el teatro olvide su pasado. Tus dedos exploran pausadamente las grietas. El polvo atrapado se siente como la memoria comprimida de años enteros. La textura áspera bajo tus yemas no es solo madera vieja, es el latido amortiguado de aquellos que caminaron antes, de sus secretos y sus suspiros guardados entre las vetas. Por un momento, la duda y el peso del tiempo se mezclan en tu pecho, apretando lentamente hasta que solo queda la sensación de un eco ancestral. Regresas a la máscara, colocándola sobre la mesa con cuidado extremo, como si depositaras un fragmento frágil del mundo en equilibrio. La vibración que sentiste antes vuelve, leve, insistente, como si el objeto respirara en sincronía con tu propio aliento contenido. El teatro parece suspirar contigo, y tú respondes con un pulso que se estrecha y se alarga en un compás irregular. El resplandor de los faroles, titilando como luciérnagas casi dormidas, juega con las sombras, haciendo que los límites entre la realidad y la ilusión se desdibujen. La luz tenue dibuja siluetas que se alargan y se encogen, danzando lentas y caprichosas sobre las paredes y el techo. Cada movimiento es un susurro, una promesa silenciosa, y sientes que el teatro mismo aguarda algo no dicho. El aire se enfría inesperadamente, y un escalofrío recorre tu espina dorsal, lento, incansable. Tu mano recorre despacio la tela de tu kimono, sintiendo cómo cada hebra aprieta, recordándote tu propia existencia, presente y vulnerable. Y entonces, sin prisa, un leve crujido distinto se abre paso en la oscuridad, más claro, más directo,
alejándose del sonido familiar del viento y la madera. Tu cuerpo se tensa, cada fibra despierta la expectativa, mientras giras lentamente para enfrentar ese sonido nuevo. La sombra que la máscara proyecta se distorsiona una vez más, adquiriendo formas indescifrables que revuelven la calma aparente. No hay movimiento visible, ni figura reconocible, solo la extraña condensación de oscuridad y silencio que parece concentrarse en un punto más allá de la vista. Mientras tus ojos navegan por esa sombra, manifiesta una fuerza sin cuerpo que roza el contorno de la habitación con un murmullo apenas perceptible. La tensión se respira con cada inhalación profunda que tomas, y te encuentras atrapado en ese espacio suspendido entre la vigilia y la nebulosa de un sueño inminente. El teatro se ha transformado en un umbral, un espacio donde los límites se diluyen, y tú eres el guardián solitario de ese misterio, el eco lejano de un susurro. Quizás una voz que nunca pronuncia palabra queda suspendido en el aire, retando tus sentidos y llamándote sin nombre, sin forma. En ese instante, justo cuando tus manos se aferran a la máscara, con una mezcla de temor y reverencia, un movimiento lento e imperceptible se despliega detrás de ti. Una sombra nueva, distinta, surge mezclándose con la penumbra que te rodea, como una promesa todavía sin revelar, una verdad a punto de emerger del silencio, denso que cala cada fibra del antiguo teatro. La sombra que apenas instantes antes se había distorsionado pareció espesarse, convertirse en algo más tangible, pero siempre inalcanzable. Sentiste tu corazón ralentizarse, como si el mismo aire hubiera dejado de moverse, congelado en un instante que duraba demasiado y sin tiempo para escapatoria. La máscara en tus manos vibraba aún con una leve insistencia, un latido antiguo que parecía dialogar con ese misterio sin forma frente a ti. Invertiste la mirada hacia el rincón oscuro, donde la sombra se había ido expandiendo. El susurro aéreo se había transformado en un silencio aún más profundo. Respiras con calma, notando cómo el frío se instala en la piel descubierta de tu cuello. La brisa cortante entra por una rendija apenas visible, arrastrando con ella un aroma diferente al incienso habitual, un olor a tierra mojada, mezclado con hojas secas crujientes, como si el bosque cercano hubiese viajado hasta el teatro durmiente. Tus dedos se aferran a la madera de la máscara con una delicadeza reverente, consciente de que no sostienes un objeto, sino un vestigio vivo, que de algún modo invisible hospeda el tiempo que ha ido dejando su impronta en cada fibra. La humedad se vuelve palpable en cada respiración. El peso de la noche te envuelve y la penumbra crece lentamente en espiral, como una seda que se adhiere a tu piel, lenta y meticulosa. Avanzas con pasos mesurados hacia el centro del escenario, cada uno articulado como una nota en un lento vals secreto. Las tablas debajo de tus pies relatan su propia historia en el crujido que emerge solo cuando tus talones presionan justo el punto más gastado. El eco reverbera con la indolencia de siglos, creando un ritmo que te ata a esta danza interminable con lo invisible. El kimono se siente más pesado, como si la misma tela absorbiera la densidad de ese espacio inalterado. Detienes tu andar para observar las sombras proyectadas por los faroles titilantes,
que dibujan en las paredes patrones que se replican y distorsionan en un juego silencioso de luces que se desplazan como olas lentas. El aire entre tú y las paredes parece vibrar con una frecuencia apenas perceptible, como un hilo fino que sostiene en suspensión todo el teatro y su historia contenida. No hay prisa. Cada segundo es una extensión del anterior, y la repetición se transforma en un refugio con una tensión contenida, segura, pero al borde de lo desconocido. Tu mano se detiene un momento en el borde de la mesa donde dejaste la máscara. Los dedos rozan el papel de arroz que cubre las ventanas, áspero y ligeramente húmedo por la condensación de la noche que se cuela desde afuera. El tacto se vuelve un ancla tangible en el océano etéreo de sonidos y luces desvanecidas. Al levantar nuevamente la máscara, sientes el pulso de la madera contra la palma y una brisa tenue pasa sobre ti como un suspiro que envuelve el silencio con palabras no dichas. Cada inhalación profundiza tu conexión con el espacio. El olor a incienso se entrelaza con la presencia invisible que ahora pesa sobre tus hombros. Un manto sin forma, pero inherente y palpable. La sensación de ser observado se intensifica, no desde un lugar definido, sino desde cada sombra que crece y se retuerce en la penumbra. Te vuelves lentamente, atrapando con la mirada ese vacío inquietante que parece respirar en coordinación con la máscara. Tus pasos te llevan hacia el lado opuesto del escenario. La madera cruje con la familiaridad de viejas heridas y percibes el calor espectral que emite la llama moribunda. El farol, dando vida a la oscuridad circundante con un resplandor cítrico y tembloroso. El silencio absoluto te invita a sumergirte en la cadencia de ese espacio suspendido, donde cada detalle responde con matices sensoriales que abrazan y desafían al mismo tiempo. El roce del kimono se vuelve un diálogo sutil con la sombra, un lenguaje hecho de presencias y ausencias. Cuando te agachas para inspeccionar las tablas levantadas en uno de los extremos del escenario, la textura áspera bajo tus dedos parece susurrarte historias olvidadas. El polvo atrapado entre las grietas se esconde como un secreto, mientras el tenue halo de luz hace que las motas flotantes en el aire brillen como pequeños fósforos apagados. Durante un instante, el tedio monótono de la rutina se funde con esta arquitectura del misterio, y tus movimientos se vuelven una coreografía paciente, casi ritual. Regresas a la máscara, depositándola con sumo cuidado sobre la mesa baja. El contacto con la superficie produce un chasquido sutil, apenas audible, que rompe la tensión del momento con un estremecimiento vivo. El objeto parece marcar el tiempo contigo, un latido acompasado de un corazón antiguo que se refleja en el vaivén de las sombras. Sientes que el teatro, con su peso ancestral, te invita a una alianza silenciosa, a un pacto tácito con un presente que se diluye entre el ayer y el ahora. De repente, un suspiro lento y rasposo se desliza por la sala desde lo más profundo de las sombras. No hay forma ni cuerpo que lo acompañe, solo un hálito que se enrosca en el aire denso como un efecto reverberante de aquel pulso que percibías en la madera. El eco se mueve en círculos, creciendo y decreciendo, y a tu alrededor las sombras parecen estirarse en espirales oscuras. Esa presencia, tan cercana como lejana, estira el tiempo y dobla el espacio, invitándote a sostener la mirada sin parpadear. Tus dedos se tensan alrededor de la máscara. La madera vibra con una intensidad que ahora reconoces como un llamado,
un latido que se vuelve irreprimible. La tensión en el aire transforma tu respiración en un hilo delgado, casi un susurro. La sala se ha convertido en el umbral donde pasado y presente se imbrican y donde tu presencia se convierte en el delicado puente entre dos mundos. Miras hacia la esquina donde la sombra nueva había emergido. Allí, entre la oscuridad, percibes un movimiento lento y aireado, como si una cortina invisible se agitara levemente. La penumbra parece respirar y tornarse líquida. En ese instante el teatro entero parece contener el aliento, y tú, atrapado en ese entrelace, escuchas un murmullo que se asemeja a tu propio nombre, pronunciado al borde de la confesión. Solo. Para desaparecer sin dejar rastro. Sabes que la función no terminará cuando caiga el telón porque algo aún no revelado ha comenzado a despertar. Y mientras tus manos vuelven a la máscara, un frío profundo sube lentamente por tu espalda, como un preludio oscuro de lo que está por venir. La sombra se mantuvo densa, casi sólida en la penumbra, como si respirara un aire demasiado viejo para ser solo ausencia. Sentiste tus hombros tensarse bajo el peso invisible. Un peso intangible que parecía arrastrarse por la piel y calar los huesos con un frío húmedo. La madera bajo tus pies gimió con un crujido lento, una queja resignada que se deslizaba por el escenario, extendiendo su voz entre las tablas gastadas y la cinta que poco a poco se desprendía silenciosa. De inmediato, detuviste tu paso, consciente del más ligero roce, como si el mismo teatro te advirtiera que la calma era frágil y efímera. Tus dedos se aferraron con delicadeza a la máscara que aún vibraba tenue. Un latido irregular, como un corazón que hubiera despertado de un sueño profundo y se esforzara por recordar el mundo que le rodeaba. La madera fría parecía ahora un puente entre el tiempo detenido y el presente que tú habitabas, una conexión viva, a pesar de su apariencia inerte. La duda se alojó en tus pensamientos, una niebla sutil que se mezclaba con la textura áspera del kimono que te abrazaba, apretándote con una insistencia que te recordaba la persistencia del incienso que impregnaba el aire. Respiraste hondo, intentando absorber la lentitud que mandaba en aquel espacio, conquistando el temor con el ritmo pausado de tu propio cuerpo. El leve resplandor de los faroles dibujó una red de luces fragmentadas sobre las paredes descoloridas. Caminaste con suma calma hacia la esquina desde donde la sombra se había extendido. Cada paso una secuencia de pequeñas decisiones. El talón tocando la madera, la punta deslizando apenas, la respiración casi contenida. Te detuviste un instante, sintiendo la vibración de la tabla bajo la suela como un eco débil pero persistente, un sutil llamado. Extendiste la mano, rozando con la yema de los dedos el papel de arroz de la ventana, que vibraba ligeramente con el viento que se colaba, trayendo un aroma desconocido. Era la mezcla entre tierra mojada, hojas secas y la bruma fría que siempre precede a la madrugada. Tu cuerpo se giró lentamente, un movimiento medido para no perturbar la quietud ni provocar advertencias. La sombra seguía allí, aunque parecía ahora deslizarse con la lentitud de un espectro melancólico, extendiéndose y contrayéndose como un pulso que se resistía a morir. Sentiste que el teatro, ese ente orgulloso y cansado, respiraba contigo, que sus susurros
Eran en realidad tu propio latir, fragmentos minúsculos de una danza que no se define por su velocidad, sino por su eternidad. El frío se colaba cada vez más profundo, una caricia que subía por tu espalda y erizaba la piel, mezclando hormigueos que se escurrían como agua helada entre las costuras del kimono. La humedad de los muros parecía aumentar en respuesta, y el olor a madera vieja y ansiedad se combinaba en una sinfonía sutil que susurraba historias olvidadas. El teatro estaba todavía más vivo que nunca, un organismo rozando el umbral entre lo tangible y lo imposible, y tú eras su único testigo. Un paso atrás, un movimiento ligero para volver hacia la máscara que yacía sobre la mesa baja. El contacto con su superficie resistía con un pequeño chasquido, quebrando esa calma apenas formal con un estremecimiento profundo. El pulso persistente del objeto se sincronizaba con la tensión creciente en el aire que parecía estirarse sin romperse, como un hilo invisible al borde del quiebre. El aroma del incienso giraba en círculos lentos, como si la mezcla de humo y sombra acumulada creara un velo místico alrededor del lugar. Apenas tocaste la madera, una sensación como un soplo frío se deslizó por tu muñeca, lenta y transparente, despertando un temblor en el vello de tu brazo. Te alejaste despacio, dando un paso y deteniéndote para mirar el teatro en su conjunto, observando ese juego delicado de luces y sombras que se movían a un ritmo de reloj antiguo, consciente y perpetuo. Las tablas bajo tus pies parecían respirar hondo. La cinta que se levantaba mostraba callos y fisuras, como huellas inimaginables que el tiempo había dejado grabadas en cada fibra. Te acercaste de nuevo a la ventana, las manos rozando el marfil apagado del papel de arroz húmedo. El viento, más insistente ahora, movió los paneles con un sonido leve, casi un susurro, como un diálogo entre el teatro y la noche. Un estremecimiento mudó tu cuerpo. La sombra había cambiado de forma, y el teatro parecía exhalar con un ritmo diferente, cadencioso pero sin pausa. Todo se volvió lento, acompasado, como la respiración calmada después de un largo suspenso. Retrocediste unos pasos, buscando sostener con la mirada esa mancha oscura que desafiaba la nitidez. Los faroles parecían titilar con un cansancio viejo, regalando su luz vacilante, solo para acentuar el misterio palpable. Notaste entonces una pequeña rendija no vista antes, una sombra menos visible en la penumbra que ahora parecía un portal diminuto. Fue a ese instante que escuchaste un susurro, apenas un roce de aire que se deslizó con una tonalidad humana, una palabra que tu mente quiso atrapar, pero que se perdió en el silencio, dejando en su lugar un eco oscuro. El teatro había decidido no hablar claro, y tú no erais más que un oído atento. La máscara en tus manos parecía palpitar con fuerza renovada, un latido tan antiguo como el edificio mismo. El aliento del lugar, el aroma al incienso mezclado con tierra y la humedad del kimono formaban ahora un murmullo conjunto, un resplandor tenue que atravesaba las sombras. Moviste la cabeza ligeramente, siguiendo el trazo de aquella forma oscura que había adquirido, por breves momentos, un perfil humano irregular, y luego se disolvía en una niebla espesa. Lentamente un nuevo sonido atravesó el aire, un crujido distinto, un vidrio apenas rasgado, o quizás la piel de un sueño que se desgarra con delicadeza. La vibración subió por tu espalda, hasta la nuca, y el frío que la acompañaba
pareció sostenido por una presencia que ahora se encontraba a tu espalda. No, había figuras visibles, pero el silencio temblaba con la certeza de algo presionando el aire. Sin volverte de inmediato, tu mano se cerró con firmeza sobre la máscara, cuando un débil suspiro dejó de ser solo un eco, para hacerse casi una promesa en la penumbra. La sombra volvió a distorsionarse, extendiéndose y contrayéndose como si imitara la respiración humana, cercana, inconfundible. Tus ojos alternaban entre la penumbra viva y los faroles apagándose, consciente de que el teatro estaba ya fuera de toda lógica y rutina. Sabías, sin duda, que la función no concluiría con la caída del telón. Un secreto antiguo esperaba, guardado en la materia y la sombra, y al sostener la máscara en tu regazo, una nueva vibración, más fuerte, empezó a reverberar en el aire. Justo cuando sentiste una presencia detrás de ti, fría y silenciosa, tan cercana que casi rozaba tu piel. Sientes el peso de la noche sobre tus hombros, una carga suave y arremolinada que se entrelaza con el pulso incesante de la máscara en tus manos. Óyese apenas el suspiro suspendido entre las tablas, como un hálito tímido que no osa transformarse en sonido. El teatro es un animal dormido, pero despierto a medias, que vibra con la fragilidad de un aliento inestable. Entonces avanzas lento y medido, cada paso un diálogo contenido con la madera que cruje bajo la presión, una respuesta peculiar, íntima, que acompaña tu presencia. El aire se espesa a tu alrededor, empapado en una mezcla de humedad y humo, un aroma que lleva siglos sin cambiar y que parece flotar entre los pliegues del kimono que aprieta tu torso. Las cortinas a tu lado se mecen apenas, sombras ondulantes que parecen respirar al ritmo de tu propia respiración contenida. Estiras una mano, rozando la superficie tornada y áspera de la tela, esa textura antigua que conoce el paso del tiempo mejor que cualquier voz, y murmuras con la punta de los dedos una bienvenida silenciosa. La máscara, que un momento antes parecía quieta, ahora palpita con un latido sutil, imitando la cadencia quebrada de tu pecho. La luz mengua, titilando en los faroles con una lentitud que induce un trance, haciendo que las sombras proyecten sobre las paredes figuras alargadas, retorcidas, casi humanas. Cada detalle se vuelve imprescindible. La tinta seca del papel de arroz se revela en pequeñas arrugas amarillentas, y la brisa que se cuela por una rendija levanta haces difusos de polvo suspendido que parecen danzar en cámara lenta. Avanzas hacia el centro del escenario, los dedos rozando las grietas en la madera, explorando la memoria secreta que habita en cada veta. La superficie es áspera, irregular, y los fragmentos de polvo parecen retener ecos de susurros lejanos. Te detienes, inclinas la cabeza y percibes el olor a tierra mojada, un aroma extraño que no pertenece al teatro, como si un bosque lejano hubiese penetrado ese espacio cerrado, trayendo consigo un misterio petrificado. Cada inhalación profundiza ese vínculo, te invita a sumergirte más allá de la sensación táctil, a viajar con los recuerdos del lugar. El kimono se siente más pesado, la tela húmeda moldea la piel con un abrazo apretado que restringe los movimientos y contiene la respiración entre sus fibras. El crepitar de las tablas bajo tus pies
se convierte en una voz ronca, dolida, nuevamente un relato antiguo que fluye con el ritmo pausado de tu andar. Cada paso es una oración a la paciencia, una danza con lo invisible, donde el peligro acecha, inmutable y silencioso. Tus manos vuelven hacia la máscara, palpan la madera pulida y tallada, y esa textura se adhiere a tus sentidos, como una caricia fría que se torna más intensa con cada roce. El aire parece vibrar con una tensión difusa, un murmullo inaudible que se cuela entre las rendijas y se enrosca en el interior del teatro, haciendo que las sombras se estiren y contraigan en un ritmo desconocido. En los faroles la luz titila y parpadea, y el tenue juego de sombras proyectadas parece alargarse hacia ti, en una lenta invitación que desafía tus límites. Sientes la presencia de algo que no puedes nombrar, una vigilancia sin cuerpo que se cierne entre la penumbra y el aire denso. Detienes tu caminata un instante para observar una de las ventanas. El papel de arroz ligeramente ondea con un movimiento casi fantasmal. Allí el frío se filtra con insistencia, un soplo que acaricia la piel desnuda de tu cuello y baja lentamente por la columna vertebral. Cierras los ojos por un breve segundo, dejando que el cuerpo registre esa caricia helada y que la mente guarde el silencio antes de avanzar de nuevo. En cada respiración, el teatro parece absorberte, y tú te conviertes en parte de su historia y misterio, amalgamado en la danza lenta de luces y sombras. Tus dedos todavía tensos agarran la máscara, que ahora palpita con insistencia, casi como un corazón aparte que marca un compás paralelo al tuyo. Colocas la pieza sobre la mesa baja con un cuidado casi reverencial, sintiendo cómo el roce de la madera genera un pequeño sonido, un chasquido sutil que parece despertar eco en las paredes. El teatro respira contigo. Susurros mudos resuenan en la cámara vacía. Una corta brisa se desliza, arrastrando con ella un leve aroma a hojas secas y a tierra fresca, un olor que parece prometer cambio y revelar secretos ocultos. Te giras lentamente, percibiendo cómo la sombra proyectada por la máscara se distorsiona, torna múltiple y líquida, separándose en ondas que se revuelven contra la penumbra. Un frío profundo sube por tus hombros, mientras un sonido tenue, casi una rasgadura llevada por el viento, cruza el ambiente denso. No hay figuras visibles, no hay forma definida, pero la certeza de estar observado crece y se expande. Una presencia ancestral que se manifiesta sin cuerpo y sin rostro. Tus pasos te llevan hacia el rincón donde la sombra parece más densa, extendiéndose con lentitud, como si respirara propia vida. La humedad se condensa en el aire y cae en gotas invisibles sobre la madera gastada. El incienso huye en espirales casi imperceptibles y una ansiedad silenciosa aprieta el pecho. Sin prisa tu mano toca el borde deshilachado del cortinaje, sosteniéndolo como un ancla frente a la incertidumbre que se alarga. Una voz, apenas un susurro que roza. La intuición escapa desde la oscuridad detrás de ti. No pronuncia palabras, sino que arrastra sonidos que parecen un lamento antiguo, una llamada que no recuerda su propio propósito. Tus dedos se aferran una vez más a la máscara, que vibra con renovado fervor. Entonces, en ese instante congelado en la penumbra, sientes un leve movimiento a tu espalda,
una sombra fría que se desliza sin hacer ruido, una promesa sin rostro que se acerca en el silencio absoluto. Piro más cercano se desliza a tu oído, un hálito helado que se fusiona con la respiración del teatro. El silencio se fragmenta en un eco creciente, y entonces, justo antes de que puedas girar del todo para enfrentarlo, una forma oscura y efímera parece emerger entre las sombras, suspendida en el límite tenue entre lo visible y lo imaginado. La quietud del teatro se vuelve un susurro apenas audible mientras te aferras a la máscara. La madera fría palpita contra la palma con un latido persistente, lento, como si respirara con cautela. Todo alrededor parece contener el aliento. La penumbra se adhiere a tu piel en capas delicadas, y el aire parece haberse espesado, cargándose de una tensión que no se pronuncia, pero que se filtra en cada segundo de esta vigilia inquieta. Sientes el peso del silencio, una presencia tan densa que el simple hecho de moverte provoca una respuesta silenciosa, como el eco de una conversación muda entre la madera envejecida y las sombras que la habitan. Tus dedos recorren una vez más la superficie irregular de la máscara, deteniéndose en cada surco, en cada imperfección que la historia ha ido tallando en ese rostro de madera. La textura áspera es un ancla tangible, un vestigio vivido en medio de la quietud opresiva. Levantas la vista y el teatro te envuelve con su abrazo de sombras y luces mortecinas. Los faroles oscilan con una lentitud hipnótica, proyectando siluetas alargadas que parecen desplazarse con vida propia, danzando suavemente contra las paredes. El susurro del viento que se filtra por una rendija cercana se mezcla con el crujir leve de las tablas, componiendo una melodía tenue que llena el espacio sin romper la serenidad ominosa. Avanzas hacia el escenario. La cama de madera bajo tus pies responde con un diálogo viejo, un lamento silencioso que acompaña cada paso medido. La cinta adhesiva que sostiene las tablas está gastada, levantándose lentamente en un movimiento sutil que amenaza con revelar lo que yace escondido bajo la superficie. Sientes el roce de las fibras húmedas del tatami bajo las plantas de los pies, esa textura que recuerda un contacto ancestral con la tierra y el tiempo. Cada sensación se amplifica en esta coreografía de lentitud que has adoptado como propio lenguaje. Cada pequeño sonido es un puente hacia un misterio latente, una historia no contada que espera, paciente y grave. Tus manos se posan sobre una tabla algo levantada en un extremo del escenario. La rugosidad de la madera, teñida por los años, traspasa la piel, y en el polvo acumulado percibes el rastro invisible de pasos olvidados, ecos de un pasado que se mezcla con el aliento contenido del presente. Tu tacto se vuelve un ritual lento y reverente, una exploración silenciosa de lo que se oculta bajo esa superficie gastada. El olor a madera envejecida se mezcla con la humedad persistente y la fragancia del incienso que todavía se enrosca en el aire, formando un aroma casi tangible que penetra tus sentidos y te envuelve como un velo. Regresas a la mesa baja. Tus dedos rozan la máscara con la misma. Devoción, como si cada contacto fuera un acto de unión con un fragmento vivo del teatro. Sientes que el objeto vibra suavemente, sintonizado con la respiración compartida de este lugar. El resplandor de los faroles distorsiona la sombra que la máscara proyecta, transformándola en un baile líquido y cambiante de formas que parecen desafiar la lógica.
Esa sombra, alargada y fluctuante, sugiere una presencia sin cuerpo, un espectro que se estira y se encoge al ritmo de un pulso invisible. Sin previo aviso, un crujido diferente, más fino, más cercano, se despliega detrás de ti. El sonido es un filo delicado que corta la atmósfera densa, despertando una vibración en tus sentidos que se extiende por la espina dorsal. El kimono aprieta con insistencia, recordándote la fragilidad de cada instante. La oscuridad detrás se estira y ondula con una lentitud deliberada, consciente, como si respirara y palpitara con vida propia. Giras despacio, cada movimiento medido para no romper la calma. Pero interpretar lo que la penumbra quiere mostrarte se vuelve imposible. Tus ojos captan un trazo, una forma indistinta que se desplaza al límite del campo visual. Una sombra que parece un fragmento disuelto de humanidad o quizá un recuerdo evanescente. El teatro palpita contigo, cerrando el círculo entre el pasado que se apega a sus fibras y el presente que eres tú, atrapado en este entrelazamiento. Un frío espectral sube por tu cuello. El aire parece congelarse en un abrazo helado. Respiras profundamente, intentando encontrar un ancla en este tejido de luces y sombras. La madera bajo tus pies responde con un gemido sutil a tu pausa, un sonido que se desliza entre el fondo como un lamento que no osa hacerse audible. El incienso humea con lentitud. Sus espirales se elevan, arrastrando un aroma que evoca tierra mojada. Mezclada con hojas secas, un presagio que infiltra la espera con una gravedad nueva. Avanzas de nuevo. Tus pasos reverberan en un contacto que es a la vez pesado y suave, que sustenta la cadencia de esta escena suspendida en el tiempo. Tomas la máscara otra vez, sintiendo el pulso reforzarse, como una señal que crece en intensidad a pesar de ser tenue. El teatro parece despertar en esta danza circular, un rito antiguo que conecta el cuerpo y la sombra, el objeto y la incertidumbre. Fracturas de luz avanzan por las paredes, reflejando movimientos que se retuercen, se fragmentan y se funden en patrones hipnóticos. La atmósfera se espesa, el aire se vuelve densamente frío, y el calor efímero del farol vibra a lo lejos, como un calor consumido que insiste en no apagarse. Al desviar la mirada hacia un rincón profundo, observas como una mancha de oscuridad crece y se concentra, tornándose cada vez más sólida y densa. El peso invisible que sentías se hace más presente. Algo sin forma amenaza con materializarse, como un murmullo que vence el silencio con su insistente llamada. Un suspiro largo y rasposo serpentea entre los ecos, mezclándose con el aroma a tierra fresca y con la humedad que anida en el teatro. Cada inhalación se vuelve un compromiso, un paso más cerca de lo desconocido. Entonces sientes un estremecimiento que te recorre de arriba abajo, como si el frío mismo adoptara conciencia, aproximándose en la penumbra que crece detrás tuyo. La sombra se estira una última vez, tejida con la niebla de un secreto antiguo esperando para emerger. Cada fibra de tu ser se tensa ante la presencia intangible, y justo cuando tus dedos aprietan la madera de la máscara con renovada fuerza, un sus, la máscara descansa ahora contra tu pecho, su latido sutil marcado por el pulso irregular que sientes bajo la piel. La quietud del teatro se siente más densa como un aire cargado que pesa suavemente. Ese manto oscuro que parece deslizarse por la madera antigua hasta erizar cada centímetro de tu ser. Avanzas con lentitud,
la suela de tus sandalias raspando por el tiempo. El sonido es un zumbido bajo, casi un lamento silente que se pierde entre el eco de pasos antiguos. Tus dedos recorren el borde de la máscara una vez más, esa textura áspera e irregular que parece un mapa de memorias indecibles. La madera vibra apenas, como si respirase, atrapando en su un presagio que no termina de tomar forma. El aroma del incienso se entrelaza ahora con el olor a madera mojada. Esa mezcla terrosa que se instala en tus fosas nasales, provocando un recuerdo interno que no reconoces. Cada inhalación es una inmersión más profunda en la atmósfera suspendida, como si el aire se tornara un líquido viscoso que abraza y retiene. Sigues caminando hacia el centro del escenario, sintiendo la irregularidad de las tablas bajo tus pies, aquella vieja cicatriz que la cinta que la sostiene no quiere revelar del todo. La madera te habla en sus crujidos, hablar que tú escuchas con la diligencia de quien teme interrumpir un secreto. Los faroles titilan por encima, allí donde la penumbra empieza a formar galerías sinuosas y sombras que se arrastran con lentitud. Miras hacia ellos y sientes el calor difuso filtrándose en tu espalda, un contraste que dibuja sobre tu ropa un mapa de sombras y luces en calma tensa. Al inhalar, el frío regresa descendiendo por el cuello, una corriente que despierta tus instintos más primarios, ese nervio que te dice que no estás solo, aún en ese vacío donde ninguna figura se atreve a mostrarse. Doblado en un movimiento práctico y ritual, inspeccionas una de las tablas que se ha levantado discretamente, tus dedos explorando las grietas minuciosas. El polvo atrapado entre ellas parece vibrar con una vida propia, como una remembranza antigua cuyo aliento se ha quedado suspendido en ese espacio. Un susurro que puede ser el viento o la memoria, apenas un roce fantasmal contra el sonido leve de tus pasos. Tus manos vuelven hacia la máscara. El contacto frío es un ancla que te mantiene arraigado en esta danza frágil con lo invisible. Regresas la pieza con extremo cuidado a la mesa baja, y la sombra que proyectas sobre la madera parece crecer con una voluntad peligrosa, extendiéndose en formas retorcidas que desafían la lógica y se disuelven antes de que puedas adueñarte de ellas. El suspiro lejano de un viento detenido se filtra de nuevo, una brisa que enrolla con delicadeza las fibras del kimono y te envuelve en su abrazo tenue y helado. Un crujido sutil emana desde detrás de ti, más claro esta vez, un sonido que araña el silencio con discreción. Tu cuerpo se tensa, cada músculo despierto mientras giras lentamente, el peso del teatro callando en un silencio reverente. Nada visible aparece, pero la sombra que despliega la máscara se estira, haciéndose líquida, destellante, como un velo hecho de oscuridad viva. La penumbra revierte su forma, creando un caleidoscopio de imágenes que se desvanecen, fragmentadas y misteriosas. Respiras con lentitud, sintiendo cómo la tensión crece como un hilo invisible que aprieta tu cintura, la piel erizada por un frío que parece brotar de la misma madera. Sientes la presencia detrás, un aliento frío que roza el nape de tu cuello, un susurro sin palabras que parece emanar de las grietas mismas del teatro. Pero tus ojos no pueden atrapar más que un vacío ondulante, una silueta intangible que se funde con la sombra de la máscara, dejando tras de sí un eco suave como el terciopelo. La humedad incrementa, gotitas que se deslizan por la superficie de la madera como el llanto mudo de un pasado olvidado.
El aroma a tierra mojada y hojas secas se intensifica, mezclándose con el humo del incienso, creando una densa neblina olfativa que te envuelve y asfixia a partes iguales. De nuevo, cada paso una meditación contenida, un pacto silencioso con el teatro. La madera suspira bajo tus talones, cediendo a la presión como el último testigo de una historia que no quiere ser revelada. Al posar la mano sobre el cortinaje, sientes su textura áspera, sus hilos antiguos que te hablan en un idioma olvidado, pero escuchado con el cuerpo entero. Ajustas con mimo la cuerda, un gesto repetido con la intención de sostener el orden frágil que reina aquí. Y entonces, un susurro más cercano, como una voz suspendida entre lo audible y lo imaginado, se cuela en los recovecos de tu atención. No tiene palabras, solo una vibración antigua, un lamento que parece reconectar con la madera, la máscara y el misterio que ahora es tu compañía inseparable. La vibración de la máscara se intensifica, sus latidos reflejando un pulso ancestral que se impone sobre el ritmo lento de tu respiración. Tu cabeza se gira con delicadeza, buscando ese origen invisible. La sombra frente a ti se enrosca, alargando sus formas vagas y fluidas, invitando al silencio a prolongarse. Sientes el frío en aumento, un escalofrío que recorre tu espina dorsal y se abre camino hacia la nuca, como si la presencia que presientes fuera un dedo helado posado sobre tu voluntad. Miras fijamente ese espacio, donde la oscuridad parece haberse densificado. Y, por un instante que se vuelve eterno, crees distinguir una figura, apenas un contorno, un hálito de forma humana, que se disuelve antes de permitirte verla completa. La respiración contenida vuelve a marcar el tiempo, acompasando la tensión creciente. El teatro parece contener el aliento contigo, preparándose para un acto silencioso que aún no ha comenzado. Y justo cuando aceptas que el misterio seguirá guardando, un sonido detrás de ti se vuelve un latido profundo, una presencia que no necesita forma ni palabra, solo el peso ominoso de su proximidad. La máscara vibra con fuerza renovada, resonando con ese último suspiro de una voz que quiere ser oída sin emitir sonido. Sabes sin duda alguna que el telón no caerá sobre esta función, que la historia que acompaña a esa máscara aún se halla por contar. Y en la penumbra, que se espesa con cada respiración, sientes un contacto frío, una sombra que roza apenas la piel de tu espalda, como el preludio silencioso de lo que apenas comienza. La sombra se disolvió lentamente en el aire denso del teatro, como si al fin se rindiera al peso de la calma que empezaba a instalarse. El latido que sentías en la máscara se hacía más pausado, como el compás paciente de un corazón que acepta su reposo. La tensión que envolvía cada rincón del espacio cedió. Suavemente, dejando un silencio más ligero, casi un susurro que parecía agradecer tu presencia y tu vigilante paciencia. Avanzaste nuevamente hacia el centro del escenario, esa antigua danza de pasos lentos que ya dominabas. La madera, aunque vieja y cansada, parecía ahora rendirse a tu cuidado, cediendo el secreto de su historia sin prisa ni reproche. Las tablas levantadas que antes amenazaban revelar misterios ocultos, esta vez se acomodaban con la textura áspera de un adiós silencioso, cerrando heridas invisibles pero profundas. El polvo flotante, suspendido en los resquicios de luz, danzaba tranquilo,
como si celebrara el fin de un ciclo largo y pesado. La máscara, reposando nuevamente sobre la mesa, parecía cansada, satisfecha de compartir al fin la calma contigo. Su textura fría ya no era una amenaza, sino un puente que conectaba el pasado con el presente con una suavidad inesperada. Tomaste su contorno con delicadeza, sintiendo la caricia apenas vívida de ese pulso tenue que ahora recordaba más un latido dormido que una llamada al misterio. Al mirar hacia las ventanas, el papel de arroz ondeaba levemente con la brisa que entraba, fresca y suave, como el eco de otro tiempo reconciliado. El olor a incienso se había diluido en una fragancia más ligera, casi una caricia en el aire, y esa humedad que antes apretaba la tela de tu kimono, ahora parecía un abrazo que te envolvía con ternura, un súbito recogimiento tras la tormenta invisible. Tus dedos rozaron las tablas con reverencia, escuchando el susurro ancestral que parecía decir que la historia no siempre está hecha de voces fuertes o pasos apresurados, sino de momentos como este, pausados, donde el tiempo respira junto a ti. Descendiste suavemente la mirada hacia la sombra que permanecía aún, frágil y tenue, una silueta de memoria que se disolvía, con la seguridad de quien sabe que ya no debe aferrarse más. El extraño susurro que había rondado antes se transformaba en un eco distante, como la última onda que recorre las aguas antes de la quietud absoluta. Esa voz sin forma ni cuerpo había cumplido su ciclo, y tú, espectador consciente y silencioso, habías sido el guardián de ese instante fugaz entre el misterio y la paz. Avanzaste al borde del escenario, donde el cortinaje viejo se mecía con suavidad bajo tu toque, sus pliegues revelando la textura cansada de un tiempo que finalmente suspiraba. Ajustaste la cuerda por última vez, no con preocupación, sino con la precisión de alguien que entiende que ciertos rituales son un puente necesario entre lo vivido y lo por vivir. La brisa se enroscó a tu alrededor una vez más, esta vez solo como un suspiro cómplice. Respiraste hondo, sintiendo cómo cada fibra de tu cuerpo se relajaba al compás del teatro que parecía despedirse contigo, sin prisa, con respeto. La madera bajo tus pies reparó su canto, la humedad se disipó, y el humo del incienso, ya cansado, lanzó su última espiral hacia el techo, donde la oscuridad aguardaba ayuda serena para acogerte. La penumbra, menos densa ahora, cedía el paso a un resplandor apagado, como la luz suave del amanecer que se filtra tras las montañas. Tus ojos captaron ese débil fulgor, y con él una aceptación silenciosa del fin y del comienzo, entrelazados en un hilo invisible. El teatro, ese animal dormido que despertaba solo para respirar junto a ti, permanecía en calma. Un escenario rehecho para nuevas historias que, como tú, aceptarían el peso y la belleza de lo inevitable. Sujetaste la máscara sobre tu regazo un momento más, y al hacerlo, tu mente se despojó del temor y de la tensión que habían marcado las largas horas en aquel espacio. Ese objeto, esa presencia viva que parecía respirar un tiempo desconocido, ahora quedaba en calma contigo, como un secreto compartido y tranquilo, sellado con la certeza de que algunas historias solo pueden contarse en susurros y sombras. Caminaste hacia la salida, cada paso un eco suave que se desvanecía en la madera envejecida.
saludando a los espectadores invisibles del teatro ancestral. El aire fresco de la noche se coló por las puertas entreabiertas, susurrando melodías que prometían descanso y renovación. La máscara, ahora silenciosa y pesada, reposaba en tus manos, un recordatorio del límite sagrado entre la vigilia y el sueño, entre lo visible y lo intangible. El último farol parpadeó con una lúcida dulzura, su luz abanicando las paredes con un calmo ademán de despedida. Y mientras cerrabas la puerta tras de ti, un soplo de viento fresco acarició tu rostro, llevándote hacia la quietud que solo la noche puede ofrecer. La sala quedó en silencio, pero ya sin miedo, solo con la paz lenta y firme de alguien que ha visto el latido secreto de un teatro que respira alma. Al dejar atrás la penumbra, el calor tenue del mundo moderno parecía lejano, una sombra más, pero tú sabías que habías recorrido un camino distinto, uno donde el silencio, la espera y el misterio se entretejían para ofrecer una última función, más allá del telón, donde solo queda el descanso y la serenidad eterna. Finalmente sentiste cómo el agotamiento te envolvía con suavidad, ese sueño profundo que llega tras la danza con lo invisible. La noche abrazaba tus pensamientos, meciendo tu conciencia lentamente hacia un descanso dulce y prolongado, mientras la máscara, silenciosa en la mesa, aguardaba tranquila la próxima función en un teatro sin tiempo.